Kanu a pung bo ta ri di cha he pung ap tu cha he. Hello, good morning. Good morning. Morning, morning. Tu kha Van kan share piak cio law live kha ka van thlah cang Facebook ah. YouTube ka van thlah rih lai maw? Van kan share piak cio law. Caan bak te kan van thok ko hna lai. Hello, hello, nan dam cio hna maw? Tuchun cu live in kan i pum hna lai. Uh, kan hawi hello, te. Hello, nan dam cio hna maw? Share uh, kan kan hawi te nan hmuh khawh cio nak ding ah share van kan bawm cio law. Uh, Live a tlau ṭhan rua. Maw? Um ko he tlau lo. YouTube tu hi ka van share lai ka ti le ang van ka share ka kho lo a. Sang na van ka bawm than ko hna ma YouTube share kha. Minung family 50 49 phan cang he. Tha tuk. 65. Khrihfabu hna nan dam hna maw? Tuchun cu sunglawi takin Zoom in live live in kan i pum ṭi hna lai. Family tling te kha rak ṭhu cio u law. Family zong kha nan ṭhut ṭinak hna zong a hmaan rak i thla u law. Kan Viber te zong van kan share u. Hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Mm. Tam ngai nin van zoh cang he van i share ko hna usih law. Ah, tu he khoi zakhat kan tling deng. Family zakhat kan tling deng. Kan YouTube kha kan van tuah lio sile Facebook in van kan cawn rih ko law. YouTube ah ngah tikah YouTube lei zong ah nan i ṭhial ṭhan te lai. YouTube ka cungah ti lai lo. Pakhat lawng ah. Si. Facebook in kan van thlah lai i Facebook deuh tu kha van kan join ko u law. A dih tu in YouTube ah kan chiah ṭhan te la. Mah Mothai test anga anga lo he pakhat lawng ah ko he. Pakhat ah. Hmm. Khrihfabu hna kan i lawm tuk ee. Tampi na van kan join kho le. Nan umnak cio in thlacamnak zong van kan bawm chih u law. Family tling te ṭhut khawh van i zuam aw. Family tling tein live kha zoh kho van kan zuam law. Nan Bible ca te zong kha nan pawng te rak chia cio u law. Bible zong kan rel ṭi hna lai, thla zong kan cam ṭi hna lai. Pathian bia zong kan i sawm kan i hrawm ṭi hna lai. Kan caan a tling cang ko i hika hin caan ngeitu nih khan caan tlaitu nih khan van kan thawkpi ko law. Si, kan caan a tlin cang caah caan kan caan kan ot ko hna lai. A hmasa bik ah kan caan ot hlan tiah kan caan hman ning kong te kha a pakhatnak ah van chim ta hna kan duh hna. A week a pakhatnak ah khan greeting a um lai i mah dih khan keimah nih caan ka van thok ṭhan lai i keimah thlacamnak in kan caan kan van peh lai. Mah dih cun chaw chaw ca thlacamnak um lai i mah Reverend Ngun Lian Bawi nih chaw ca kan thla kan campiak te lai. Mah dih cun solo pi Duh Iang Sung nih khan solo kan sakpiak ṭhan te lai. Cu dih cun kan rak peh ṭhan lai i Bible relnak kha Salm 65 mah kha kan rel ṭi te hna lai. Mah dih cun zapi thlacamnak Pastor David Van Ceu Lian nih zapi ca thla van kan campiak ṭhan te lai. Cu dih cun sermon thawngṭha chim Pastor Mary Iang nih thawngṭha kan chim te lai i mah dih cun thluachuah peknak in Reverend Tlau Bawi Hrin nih thluachuah peknak in kan caan kha kan dihter te lai i a hmasa bik ah Bible ca zong ka rel hlan le zeihmanh ka tuah hlan ah kan senior tu na khan greeting in lam greeting amah nih caan an van kan hruai hmasatnak caan si lai. Admin pastor. Okay. Hallelujah. Amen. Amen. Nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlai hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing hi kan nikhua a chiat tuk caah online in pum kan si i zeikhom siseh kanmah le kan ṭhutnak kan umnak cio te khan rak ṭhu cio hram u sih. Atu hi kan nikhua hi a chia chin lengmang i kan khua caan hi zan i kanmah Indianapolis ahcun zanlei 5 tiang hi snow tlak ding si. I news ai ṭialnak ahcun lema 20 tiang hmanh a chah kho ti si. Cucaah khuachung mi vialte a leng chuah lo hi a biapi tuk hringhran ko. Um, ai snow zong kha a tlak chih lai ca khan a leng chuah lo hi kan him bik. A leng kan chuah si ahcun kan motor kha a nal chit si ahcun balo kan si ko hnga. Cucaah cun zaangfahnak tein i ralring cio hram usih. Inn te ah khan i ben cio hram usih law Bible carelnak le mat le pumpak devotion cio in caan hman khawh i zuam hna usih ti kha pakhatnak ah chim ta ka hun duh. Um, Bawipa nih a kan zaangfah ko, thlua kan chuah ko. Nikhua hi cu amah kut ah ummi si. Hi bantukin online in i pumnak caan zong hi amah program a si ko lai. Cucaah cun i lawm ko usih. Um, tuzing tu tiang ah khan thawhlawm zong siseh, cheuhra cheukhat zong siseh, zel in tam nawn te nan rak chiah cang caah kan i lawm. Rak chia rih ko u. Kutput thawhlawm te kha fang nga zong, fang hra zong, fang 20 zong zel ah khan rak chia cio hram u si law cucu um, Bawipa kan biaknak a si, kan thazaang laknak, kan thluachuah hamnak a si. Cucaah cun zel number kha nan ngei cio ko i kan thlah cio kan thlah cang ca khan zel ah khan thawhlawm te kha a chia rih lomi vialte rak chia hram u ti kha sawm kan in duh hna. Cun cun nihin kha rianṭuantu pawl board le ministry committee vialte rianṭuantu vialte ca thlacam piak a si. Kan i pum khawh lo caah hmaizarh tu ah khin campiak nan si ṭhan lai. Cun hmaizarh zarhtini khi orientation si rianṭuantu vialte thonghnih le kum 26 kum 27 chung Pathian rianṭuantu vialte kha orientation kan ngei hna lai i a biapi tukmi si timhtuahnak nganpi kan ngei caah tlolh lo tein Ca kuatmi vialte, phone chawmi vialte, board le ministry fialmi vialte, committee vialte, rian a ngeimi vialte kha pakhat man tlol lo tein ka zaangfahnak tein kan dihlak in chuah khawh i zuam hram hna usih. Rianṭuan ningcang a biapi tuk hringhran. Rianṭuantu hna lungput, ziaza zong a biapi tuk i i pumpeknak zong a biapi tuk i rianṭuan ningcang hi a biapi tuk caah kan pale nih an kan chim lai. A biapi tuk. Cucaah cun zei rel loin um hlah usih, daithlang hlah usih. Hmaizarh zarhtini orientation cu suimilam 10 in thawk si rua. Mah kha chuncaw zong an kan dangh fawn lai i Cucaah cun mah zarhtini khi cu kan caan pek vun i zuam hram hna usih ti kha chimta kan hun duh hna i thlacam piak loin ti kha ruah hlah u. Fialmi nan si cang i thlacam piakmi zong tampi nan um cang i campiak rih lomi pawl zong kha nihin hi campiak cia bantuk hin nan ruah lai i hmaizarh ai thawn i thawn ko hmanh sehlaw a thaizing ah pulpit hmai ah nan chuak ṭhan ṭhiamṭhiam lai. Cucaah cun do tla a si, kan program kha puitling si ko. Cucaah cun rianṭuantu vialte orientation kha rak phil cio hlah u ti zong kha sawmchih kan in duh hna. Cun atu hi biakinn kan i pum lo caah state dang a ummi arzuatnak ah sushi tuahmi thingthe ah mi vialte pawl zong kha kan i lo dih. Atu ah hin hmun khat te ra chuak cang ra chuak cio hram usih. Hi Georgia le ummi Van Tha pa te pawl, Pu Solomon te pawl mu cun Zingdaw pa te pawl kha hung chuak ve u law hung tho ve cang tuah u. Suite te pawl kha hung chuak tuah u. Mawli nu te chungkhar hna mu Savang sung pa te chungkhar hna kha hung lang cio ta u law nan dihlak khan tuzing cu cabuai pakhat ah kan dihlak in kan ṭhu dih ko hih. Hmun khat ah thlarau tirawl kan hrawm ṭi lio si. Cun sushi tuahmi thingthei ami pawl zong kha a thli tein ma nan kan zoh zeitindah nan rak ṭhut tawn ve rak ṭhu cio hram u law nanmah le nan lam cio te khan mu atu ahcun kan dihlak khuachung he khualeng he kan dihlak in hmun khat te ah hi kan TV maw kan computer maw kan phone maw hmaite ah hin hun i lang cio ta usih ti kha sawm kan in duh hna i thlacam bu tein i timtuah hna usih. Tuzing caan ah kan dihlak in zapi hla kan sa kho lo hmanh ah solo kan theihmi kan thlacamnak le kan chawpekmi le thawngṭha kan theih laimi vialte kan dihlak caah Khrihfabu damnak le miphun ram damnak ding caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Amen. Amen. Si kan caan kan van peh ko lai. Zungzal a kan daw i atu caan zongah amah thangṭhat kho dingin online in caan ṭha a kan serpiak ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Baibal ca ka van rel lai i Baibal ca ka van rel tiin thlacamnak ka van peh te ko lai. Kan caan kha tunai ka van thanh bantuk te khan pehzulh te khan a changchang te khan duhsah tein hman khawh kan van i zuam hna lai timi zong kha thawngthanh ka van duh. E Baibal ca ka van rel lai. Psalm number a ngan 134. Bawipa sal vialte hna ra u law Bawipa cu thangṭhat u sih. Zan i a biakinn chung i rianṭuanmi vialte hna amah cu thangṭhat u sih. Thlacam in a biakinn chungah nan kut thlir u law Bawipa cu thangṭhat u. Van le vawlei a sertu Bawipa nih Zion in thluachuah in pe ko hna seh. Kan Cathiang relmi kan zate ca kan zate caah a ṭha bik in kan Pathian nih thluachuahnak na kan pek piak ko seh. Amen. Kan zate in thla kan cam hna lai. Zungzal a nungmi Pathian Bawipa, nangmah nih na kan dawtnak thawngin Bawipa nihin ni zing zong dam le lawm tein na kan phanhter i hitihin Bawipa khua caan chia hmanh seh law Ma umpi lam thawng in thawngpang ṭha na kan theihter caah kan i lawm. Khawndennak thawngpang ruangah khawndennak le Bawipa thih lonak um lo tiin na kan kilvenmi cungah lunglawmhnak kan chim. Bawipa culawng si rih lo Bawipa nang na kan dawt tuk hringhran. Tuzing online zong Bawipa tonnak caan ṭha na kan pekmi cungah lunglawmhnak kan chim. Tuzing caan ah nangmah an duh i Bawipa nangmah an tlaihchanmi online na rak ṭhumi vialte hna zong hi Bawipa nangmah nih thluachuah hrawm hna law an ṭuan kawlnak zong ah siseh a kenkip le kakip in Bawipa nangmah nih thluachuah hram ko hna ti zong thla kan cam. Bawipa a dam lomi vialte hna ca zong ah thla kan cam. Kan Khrihfabu chung a dam lomi vialte zong nangmah nih damnak in lamhruai ko hna ti zong thla kan cam. Bawipa nihin bantuk caan chia hi Bawipa hi hmailei zong Bawipa na kan kilriang ṭhan law hi pi hmailei ah Bawipa pumhkhawmnak zong hi Bawipa kanmah Khrihfabu vialte hi pakhat hmanh bau lo tein na biakinn thiang zong ah Bawipa hmun khat te ah Bawipa a pum khomi Khrihfabu kan sinak lai zong caan ṭha rak kan serpiak ko ti zong na sin na thla kan cam ko. Bawipa atu online kan caan kan ot cang lai i Bawipa hi seh thilri si bantukin Bawipa a karlak ah Bawipa electric voia ma pakhat khat Bawipa rawhralnak nih an kan phanh nak hnga lo kan caan zong hi a hram thawk in a dongh tiang nak tluang tein kan hman khawhnak ding zongah nangmah nih kan umpi ko ti zaangfah kan nawl ko. Bawipa kan caan a hram thawk in dongh tiang nangmah kan i thangṭhatnak he nangmah sunparnak ca si ko seh tiah hi bia vialte cu a thiang bikmi na Fapa Bawi Khrih min lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Si chaw ca thlacam salai kan caan kha kan van pek ko lai. Chaw chaw ca thlacam tu kha Reverend Ngun Lian Bawi si ko lai. Thla kan cam lai. Hallelujah, zungzal dawtnak le velngeihnak le zaangfahnak na khatmi kan Pathian nung Bawipa, na fale hna hi kan din kan fel kan ṭhat ruang ah si loin na dawtnak na vel a ngan tuk ruangah zumhnak le ruahchannak na kan pek i nangmah kan in zumhnak le na biakam kan i ruahchannak hi zei bantuk hmanh nih hrawh kho lo hrawh khawh ti lonak tette kha Tuzing na thawh na thawhṭhan ni thiang zongah hin Bawipa Khrih ah kannih Khrihfabu hna pumkhat sinak kan i hrawmnak hmangin a tak in khuaruahhar in tette na khaan ṭhan caah kan i lawm tuk. Hallelujah Bawipa na min thiang thangṭha ko seh. Amen. Bia na kan kammi ah hin Bawipa minung nih kan duhmi thil ṭha tampi rel cawk lo a um. Asinain cu na kan kammi chungah cun vawlei nih harsatnak an pek hna lai. Sinain ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang na timi biakamnak minung nih kan duh setsai lomi zong a um i nikhua ṭhalo ngai nih Indiana a ummi Laimi vialte Khrihfabu vialte kannih Khrihfabu telin harsatnak rak kan pe ko hmanh sehlaw kan zumhnak le kan ruahchannak Khrih ah kan bunhmi nih Cu harsatnak vawlei nih a kan pekmi nih cun a tei lo i Khrih thawhṭhan ṭhawnnak na kan hrawmh i hi bantuk hin pumkhat sinak kan i hrawm khawh hi si ti kan theih ṭhan tikah bia awk tlak Pathian nung na si na min thiang thangṭha ko seh. Bia awk tlak Pathian nung na si pinah Bawipa nang cu petu Pathian nung na si i zeizong vialte kha Bawipa na kan pek pinah na Fapa Jesuh Khrih hrimhrim kha Bawipa a nunnak zuah lo na a kan pe siangtu Pathian nung na si. Cucaah cun na biakinn thiang kan chuah tik zongah pe ve dingin Bawipa nangmah nih nawl na kan pek i kan taklawng si loin kanmah thluachuah tampi na kan pekmi chungin kutput tlawmpal te le cheuhra cheukhat keimah ta si tiah Bawipa Cathiang nih hmangin na kan cawnpiakmi rak put ṭhannak hmangin na min ṭihzah upatnak kan in tuah ko. Bawipa nang nih a thar in rak kan cohlan piak hram ṭhan law Hmailei zongah Bawipa nangmah thawngin kan nung kan dam ti hi Bawipa Khrihfabu nih kan fian chin lengmang i zeizong vialte a kan petu Bawipa nangmah caah pe chin khotu kan si khawh nakhnga hi kan peknak hmang hin Bawipa kanmah lak zongah peknak nunnak hi a karh chin i cun kan mission rianṭuannak zongah Bawipa ṭhahnem santlai a si i New Life ca zongah ṭhahnem santlai a si i Bawipa hi tangka a hmangtu vialte hna nunnak zongah nangmah biatak ceunak he aw Bawipa fiang chin lengmang in hmuh le phuan in um khawh nakhnga sullam ngei ngai in a kalnak kip ah hi kan chawva le kan cheuhra cheukhat hi nangmah nih Thiang Thlarau ṭhawnnak in thlaw rak kan chuahpiak hram law nangmah sunpar lingannak ca hmang ko tiah kan chaw kan va le kan cheuhra cheukhat kan thawhlawm vialte na kut thiang chungah chan in Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Ok, Bawipa sunparnak caah sersiamtu Bawipa ti le thiang kan i hrawm ṭi hna lai. Sersiamtu Bawipa ka caah hin a ṭha mi vialte ca zongah a ṭha e. Thleidannak um lo kan dirhmun tawk cio i zohkhenhtu Bawipa cu a ṭha a ṭha. Miphun kip nih cung Pathian hi sang ah hlawt u sunlawinak amah co seh. Kan taksa hermi ni ceu le zil thlithiang man loin pe siangtu Bawipa a si. Sersiammi lakah a kuk chuah minung hi huham ngei cungnung bikmi kan si. Nitin te tu bang khal le kilven kan si. Bawipa cu kan caah a ṭha a ṭha. Miphun kip nih cung Pathian hi sang ah hlawt u sunlawinak amah co seh. Kan taksa hermi ni ceu le zil thlithiang man loin pe siangtu Bawipa a si. Cawlcang kho, hawl kho, thil vialte hmu khawh le thei hngalh khawh nak petu zong a si. Amah sunlawi in kan aw ngei vialte he sang chin ah hlawt u si Bawipa a ṭha. Sersiammi lakah a kut chuah minung hi huham ngei cungnung bikmi kan si. Nitin te tu bang khal le kilven kan si. Bawipa cu kan caah a ṭha a ṭha. Miphun kip nih cung Pathian hi sang ah hlawr u sunlawinak amah co seh. Kan taksa hermi ni ceu le zil thli thiang man loin pe siangtu Bawipa a si. Miphun kip nih cung Pathian hi sang ah hlawr u sunlawinak amah co seh. Kan taksa hermi ni ceu le zil thli thiang man loin pe siangtu Bawipa a si. Kan taksa hermi ni ceu le zil thli thiang man loin pe siangtu Bawipa a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Atu cu chawhlang relnak kha si ko lai i ka khan. Kan zapi kan umnak hmun cio in Baibal ca Baibal thiang rel ṭi hna usih. Tuzing kan rel dingmi Salm fung 65 a tlangpi lawmhnak le thangṭhatnak. Maw Pathian, nang cu kan thlacamnak an kan lettu na si caah Zion ah kan in thangṭhat lai i na sinah bia kan i kammi kha kan in pek lai. Mi vialte an sualnak cu na hmaiah an phuan lai. Kan sualnak cu kan caah a rit tuk hringhran. Nangmah lawnglawng nih na kan thianhpiak khawh. Nangmah nih na thimmi hna cu an lung aa lawm. Na hmun thiang ah na umtermi hna mi lunglawm an si. Na inn chung i a ummi thil ṭha cu kan khim lai i a thiangmi na biakinn chung thil ṭha cu kan i za lai. Maw Pathian kan khamhtu, thla kan cam tikah na kan leh i khuaruahhar thil na tuahmi in kan khamh. Vawleicung mi vialte le a hlat bik rili ral i a ummi hmanh nih an in bochan. Na ṭhawnnak in tlang pipi hna cu an umnak hmun ah khan na umter hna i a ṭhawngmi na lianngannak cu na langhter. Rili thawng cu na daihter i tilet thawng cu na nemter. Mi au thawng cu na daihter. Thli lianngan thli lianngan na tuah hna ruangah vawlei cu a dihlak in an thin a phang. Vanhram deng in vanhram deng tiang na tuahmi thil kha mi nih an thangṭhat i an lawmh. Ram cu na dawt caah a cungah ruah na surter. Na rumter i vawlei na na ṭhatter. A chung i a um na umtermi tiva cu an ko bal lo. Cu ti hna nih cun rawl a phunphun an chuahter. Cucu nangmah tuahmi a si. Thuanmi A lo chuahmi lo cu ruah ti na pek i ciap tein ruah nih cun a surh. Vawlei cu na nemter i thlaikho kha na ṭhatter hna. Na ṭhatnak nih kum ṭha a vuiter. Na kalnak paoh ah rawl tampi a um. Saṭil tlonnak hmun cu saṭil run in an khat i tlangpar hna cu lawmhnak in an khat. Ramhno nak hmun cu tuu in an khat i nelrawn cu facang in an khat. Lunglawmhnak in an au i hla an sa. A biathiang kan relmi a sunparnak caah si ko seh. Amen. Amen. Kan zapi tein kan umnak hmun cio in kan lungchung cio thla rak cam cio ve hna usih law tiah kan sawm hna. Kan dihlak kan mit chin hna usih. Kan biakmi kan Pathian hmasabik ah sunpar lianngannak vialte cu zungzal nangmah ta si ko seh. Nangmah dawtnak le vel thawngin nihin ni tiang kan nun khawh le kan tlawnlen khawh hi a si. Minung nih cun Bawipa kan rianṭuan kan rianṭuannak kong ah siseh, kan pawngkam thil kong ah siseh, lungrethei in kan um sihmanhsehlaw nangmah nih cun na ṭhawn lianngannak kha kan nunnak ah na langhter lengmang caah hin a thar in na min thang si ko seh. Tuzing caan zong ah Bawipa US chungah nikhua a chia. Winter storm a um. Sihmanhsehlaw nangmah cu kan Pathian cu hna cung i nawlngeihnak a ngeimi Pathian na si caah hnangam dai tein zumtu mi hna kan nih ZBC Khrihfabu zong hi kan um ko. Tuzing zong ah biak an phan khawh hlah hmanh usih kan umnak hmun cio in nangmah cu kan in thangṭhat i nangmah cu sunparnak kan in pek. Bawipa hi zum live tein kan i thlahmi hi Bawipa kanmah minthannak le kanmah ca si loin nangmah kan in thangṭhat duhnak le nangmah kan in tlaihchan duhnak le nangmah kan in biak duhnak si caah hin tu chun caan ah tu zing caan ah Zoom in aa pummi vialte hna innchungkhar i tlingte a ṭhumi hna rianṭuan pa in a ngaimi vialte hna nunnak cio ah hin nangmah sin a rami hnangamnak lawmhnak daihnak an nunnak cio tlung ko seh. Lamhla lamnai a ummi ZBC chungtel vialte nunnak ah Pathian nangmah na ṭhawn lianngannak, na thil ti khawhnak le hnangam daihnak cu a thar in an nunnak pumpak chungkhar cio ah tlung ko seh tiah an ca thla ka campiak hna. Bawipa kan i lawm tuk hringhran e. Tuchun caan ah damlomi vialte hna ca zong ah a thar in thla kan campiak ṭhan hna. Bawipa an damlonak hi thachiatnak si loin an damlonak hin nangmah he nan naihniamnak tu a si chinchin i cu an damlonak nih cun nangmah pehtlaih nun a ṭhawnternak ca ding zongah Bawipa cu vialte cu an ca thla kan campiak hna. Sibawi te an hmanmi sila ai hmang hmang in siseh anmah sibawi te hmang in siseh damnak ṭhawnnak pe ko hna sawh ti an ca thla kan campiak hna. Kan fa kan nau le vialte hna ca zong thla kan campiak ṭhan ko hna. Sunday school nihin ni an kai kho lo sihmanhsehlaw nu le pa nih Bible pak cang khat cang hnih te an rel piak mi hna siseh thazaang an pek mi na thla an campiak mi hna hi an nunnak sersiamnak ah Bawipa nangmah nih thlua kan chuah piak ko sawh tiah an ca thla kan campiak hna. Kan fale hna vialte nunnak ah hin nangmah Thiang Thlarau ṭhawnnak i phuang law thil chia le thil ṭha le Bawipa hihi nu le pa nih a duh lo hihi Bawipa nih duh tiah thleidannak thleidan thiamnak thlarau mit an ngeih khawhnak ca dingah an ca thla kan campiak hna. Zalong salom Bawipa nu le pa rianṭuanmi vialte hna ca zong thla kan campiak ṭhan hna. Bawipa nangmah nih lam hruai hram ko hna sawh. Bawipa hi tluk snow tlak lak zong ah rian a ṭuan min um ti ti thawng kan theih tikah Bawipa nangmah nih an mon an motor mawngnak umpi hna law zarhpini hi cu nangmah thangṭhat ni a sinak zia zong hi a thar pemh ṭhan pemhter ṭhan ko hna sawh tiah an caah thla kan campiak hna. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Kannih vialte hi zumtu vialte tlangbawi kan si i kan umnak hmun cio in nangmah he direct in sualphuannak ah siseh, thangṭhatnak ah siseh, pehtlaihnak kan ngeih khawhnak zia zong hi a thar in thazaang kan pe ṭhan law kan umnak hmun cio in hin nangmah he aa pehtlaih zungzalmi naihniam nun a ngeimi kan si khawhnak ca dingah na sinah thla kan cam a si. Tuchun Bawipa kan i pumhnak na thawngṭha biatak kan theih lai dingmi na salnu hmang in siseh, thangṭhat hla kan sakmi siseh, thla kan cammi siseh, kan caan hmanmi vialte hi nangmah sunpar lianngannak caah kan hmanpiak law thlarau biatak biathuk nunnak sersiamtu thlarau bia zong kan ruah ko sawh tiah na sin thla kan cam a si. Kan i lawm tuk hringhran. Sungpar lianngannak vialte a zungzal nangmah ta si ko seh. Na Fapa Bawi Jesuh min lawng in thla kan cam kan biak min kan Pathian. Amen. Amen. Okay, caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Amen. Pathian a ṭha tuk hringhran. Hi bantuk nikhua chia lakah kan um ko zongah online tein i pumh khawhnak, amah thangṭhat khawhnak caan ṭha a kan zaangfah ṭhan caah hin kan Pathian hi a ṭha tuk hringhran timi te kha vun nolh ṭhan ta ka duh. I nihin zing caan ah i hrawmṭi hna u si tiah kaa thimmi cu Luka thawngṭha dal hra caang 30 le caang riat in caang 40 le caang hnih tiang kha rak si lai. Jesuh le a zultu hna cu khual an tlawn lioah khan khua pakhat an va phan i cuka ah cun minu pakhat a min Martha a simi nih a inn ah a rak tlunter hna. Nau pakhat a ngei i a min cu Mary a si. Mary cu Bawipa kehram ah cun a ṭhu i a cawnpiaknak kha a ngai. Martha cu a rian a ṭuan caah khan a ing a puang i, "Bawipa, ka nau nih keimah lawng rianṭuan a ka rinh hi na zei a pawi lo maw? Va bawm tiah hun chim," tiah a ti. Bawipa nih cun a leh i, "Martha, Martha, thil tam tuk kongah na lungre a thei i na ing a puang. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawnglawng a si ko. Mary nih a hmaanmi thil cu aa thim cang i cucaah ahohmanh nih an chut lai lo," tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A tlangtar bantukin chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun kan ṭuan lai maw? Jesuh ka hram ah dah kan ṭhut lai timi hi si. I hi tuanbia hi Samaria miṭha pa tuanbia khawh in te a vun i pehmi Jesuh nih cawnpiaknak caah hmanmi a vun i pehmi si. I hi nih a kan hmuhsakmi cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa hi dawt lawng si loin thinlung dihlak, ruahnak dihlak in kan dawt a herh i kan dawt a herh zia kha ka zawn ah hin a kan hmuhtermi si. I Mary le Martha nih hin an tuahmi thil hi a ṭha veve mi an si ko. Natein zei khi dah a biapi deuh timi tu kha ka zawn nih hin a vun kan fiantermi si tiah vun langhter ka duhmi cu si. I Hika zawn ah kan hmuhmi hi khualtlawng khual a tlawngmi te Jesuh Khrih kong kha si. I cucu vawlei cung hmanh hi te vawlei mi hmanh hi president maw khual lian deuh kan ngeih hna ah khin kan um dan te thil kan i timhtuah dan te hna khi aa dang ngaingai tawn. I hika zawn ah Mary le Martha sinah Jesuh ruah lo pin a vun phak tikah hin Martha nih cun thil timhtuahnak nganpi he khan rak don le a inn ah tlunter kha rak i timmi si timi kha ka zawn ah hin kan hmuh khawhmi si. I asinatein Mary tu nih cun khi bantuk i timtuahnak kha a poi a chia lem lo in te Jesuh ke hram tu ah khan a ṭhu i a cawnpiaknak a ngeihmi kha hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi si. E a hme per 38 nak ah khan zeitindah a ti ti si ahcun Jesuh le a zultu hna cu khual an tlawn lioah khan khua pakhat an va phan i cuka ah cun minu pakhat a min Martha simi nih a inn ah a rak tlunter hna timi kha ka zawn ah hin kan hmuh. E Jesuh le a zultu kha Bethany khua an lut. Jerusalem in meng hnih aa hlatnak si tiah kan chimh tawnmi si kan theih tawnmi zong kha si te. E an i ṭhumhnak kha Martha inn a si. E Martha cu a nau Mary a ngei, cun ṭapa Lazarus a ngeimi kha si. An unau pathum he Jesuh Khrih he hawikom ṭha tuk an si. I Jesuh Khrih he naihniam tein khua a sami an si. Johan a ngan 11 chung zongah khan Jesuh Khrih nih hi hna chung hi zeitluk in dah a dawt hna i zeitluk in dah hi hna chung he hin pehtlaihnak a ngeih timi kha ka zawn ah khan kan hmuh khawh ṭhiamṭhiam. I Ka chim duhmi cu atu an ṭapa kong si loin ti Mary le Martha hi dawtnak in a khatmi an si. An innchung hi dawtnak in a khatmi si. I hika zawn ah ka chim duhmi cu an pahnih tein hin dawtnak a ngeimi an si, zawnruahnak a ngei vevemi an si, mi cungah siaherhnak a ngei vevemi an si. Cun Jesuh Khrih zultu ṭha veve zong an si. Nain zeitluk in dah an thinlung put aa dan i zeitluk in dah Khrih an hmuh ning mu aa dannak te kha ka zawn ah hin example a vun kan piah piak mi tu hi si ti khin vun chim ka duh mi si. E Martha nih cun zeizong vialte kha ṭha tein um dih seh ti kha a duh. Rawl rawl kha ṭha tein a chuan, cun khi decoration a tuah ka ti lai cu te decoration kha ṭha tein tuah i Jesuh Khrih kha sunglawi ngai tein te zanriah pek kha aa timhmi si. I asinatein a tuan deuh ka chim cia bantuk khan Mary tu nih cun kha pawl kha a buaipi mi si lo. I Jesuh Khrih a ke hram tu ah ṭhut i amah Pathian bia ngaih tu kha Mary nih cun a buaipi mi kha a si deuh. I Martha ah Martha nih hin a inn ah a tlunter i a inn ah a tluntermi nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih hi Martha nih a nunnak ah hin a biapi ah a chiah ve ko timi kha ka zawn ah hin a langhternak si. I kannih vialte zong hi te caan tampi ahcun Jesuh Khrih hi kan inn ah cun kan tlunter ko. Asinatein innka kan onh ko natein ṭha tein a dongmi kan si hna lo ti. Pathian bia hi tuchan lebang ahcun ti online maw ti Facebook maw Instagram maw a phunphun ah khin kan hei tar cio natein kan thinlung taktak chung ah hin cun Jesuh Khrih hi tlun in a onh lomi tampi kan um. Kan social media lawng in hin Bawipa a thangṭhatmi le Jesuh Khrih a inn ah a tluntermi te kan si tawn hna i a ke hram ah ṭhu ngaingai in te amah a bia a ngaimi le Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a zulmi hi atu chan ah hin kan tlawm taktak khi kan si cang. Nawl a ngai lomi Jesuh Khrih nih cun kan thinlung put a zoh na tein minung tampi nih cun kan lenglei sining tu hi kan i ṭamh hna i ti lenglei decoration tu ah hin a poi ah hin kan chiah deuh i amah a bia taktak tu kha a poi ah hin kan chia ti hna lo. Minung tampi kan si biakinn ah kan kal khawh caan zong ah khin si kan lenglei kan i ṭamhmi hi a ṭha tuk hringhran ti. Online in kan i pumh hmanh ah hin nu hi cu kan thil hi voi hnih voi thum kan i thleng cu te. A taktak kan i pumh zong ah hin kan i thleng ṭhiamṭhiam cu mu. E ka chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun lenglei i dawh kha zeitluk in dah kan rak duh mu. Lenglei ṭamhmoihnak kha zeitluk in dah kan duh. Jesuh Khrih cu kan theih ko, kan inn ah kan tlunter ko. Natein chunglei taktak nun in te Jesuh Khrih kan rak ṭam hal lo zia kha ka zawn ah hin vun langhter ka duhmi cu si. Cucaah cun kan social media lawng maw te kan inn kan inn chung te hna zong ah khin Pathian bia khi tampi kan i tar hna te Jesuh Khrih hmanthlak aa tarmi zong tampi kan um Laimi kan inn ah cun maw cun Bible verse te an ṭialmi khi kan i tarmi te hna khi tampi khi a um natein khatnak in a biapi deuhmi cu zeidah a si ti si ahcun na thinlung chung a muru te ah khan Jesuh Khrih kha na tlunter maw? Kha zawn ah khan na thinlung chung te ah khan a bia kha naa tar maw ti a bia kha kan i tar maw timi kha a biapi mi si. Kan inn le kan pum minung tampi cu tattoo te hna khi kan i sui i ti Bible ca te hna khi kan i khenh. Kan kut te hna ah kan i khenh, kan ban te khi kan kan pumpuluk ah khin ti Bible ca lawng te hna kan ṭial dih ko hnga. Natein kan thinlung chung i kan ṭial taktak lo si si ahcun khakha Bawipa nih a kan duhpiakmi si lem lo. Cucaah cun zumtu nu le pa u le nau vialte hna kan lenglei sining lawng ah hin Jesuh Khrih a tluntermi si loin Mary bantuk in te kan chunglei amah Pathian nawlngeihnak tang tu ah hin um ko hna u sih law kan chunglei a dih umnak in hin Jesuh Khrih a welcome tu a inn ah a tluntertu si ko hna u sih. Martha cu a inn ah a tlung ko na tein a bia kha a thei kho lo, a bia kha a ngai kho lo, a cawnpiaknak kha a ngai kho lo. Zei ruangah ti si ahcun ṭamhmoihnak mu lenglei thilri ah khan biapi deuh ah a chiah caah khan a bia a ngai kho lo. Cucaah cun minung tampi zong hi Jesuh Khrih hi kan cung kan innchungkhar ah kan tlunter i kan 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 nunnak ah te kan tlunter ko na tein a bia a thei kho ti lomi tampi kan um a bia a ngai kho ti lomi tampi kan um. Cucaah cun kan thinlung a chungmaruh tu ah hin Jesuh hi tlunter ko hna usih. Kan lenglei sining ah hin Jesuh hi a tluntermi le kan lenglei ah hin a langhtermi sinak in te chunglei kha Bawipa nih cun zeitik hmanh ah a zoh deuhmi si caah khan kan chunglei tu ah hin Jesuh Khrih hi tlunter ko hna usih timi kha a pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah cun zeidah si ti si ahcun a hme 39 ah khan nau pakhat a ngei i a min cu Mary a si. Mary cu Bawipa kehram ah a ṭhu i a cawnpiaknak kha a ngai a ti. I hi lio chan ah hin kehram ah ṭhut in cawnpiaknak ngeih hi upatnak langhternak caah an rak hman tawnmi si. I Mary cu Jesuh kehram ah a ṭhu timi kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi cu si i hihi Jesuh nih mizapi sinah thawngṭha a chim lio ah a si. Anmah innchungkhar lawng kha te chungkhar pumhnak a tuahpimi hna khi a si lem lo. An Bethany khua an vun luh tikah khan an khuami tampi nih an rak fuh. Zeicahtiah Jesuh Khrih cu khuaruahhar thil ti khotu a rak si ti khan an rak theih tikah a bia chimh ngaih le a cawnpiaknak ngaih kha mi kip nih an rak duh ciomi si. I hi lio ah hin Mary zong kha a ke hram te ah a ṭhu i te Jesuh Khrih cawnpiaknak kha a ngai ve. Asinatein Martha nih cun Jesuh Khrih ke hram ah ṭhu ve lo in te coka ah a ummi coka tu ah khan a ummi zanriah tu kha a timhtuah timi kha ka zawn ah hin kan hmuh khawhmi cu si. I minung tampi zong kan nunnak ah hin kan ruah ngaingai a haumi cu Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin thil tampi nih hin a kan kham ko lai, a kan donh ko lai. Na Martha zong cu kha bantuk ṭhiamṭhiam a si ve i hi lio ah a herh bikmi cu zeidah a si ti si ahcun Martha nih rawl a chuanmi kha a rak herh bikmi a si lem lo. A hme 42nak ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh nih Martha a timi cu sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko. Mary nih a hmaanmi thil cu aa thim cang i cucu ahohmanh nih an chut ti lai lo a ti. E Martha nih cun taksa rawl ah khan a biapi deuh ah a chiah i thlarau rawl kha a tlolh. Sihmanhsehlaw Mary nih cun Khrih nih a pekmi hna rawl kha a ei tikah ti zeitik hmanh ah zung a paw ṭam ti lo, ahohmanh nih zong khin chuh khawh a si ti lo. I hika zawn ah a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun cawnpiaktu tampi nih an kan chimhmi cu Mary bantuk si u ti, Martha bantuk si hlah u ti hi a kan cawnpiak tawn, an kan chimh tawn te. Asinatein atu ni ah hin a pahnih in vun kem in chim ka duh. Zeidah si ti si ahcun kan nunnak ah hin balance tein hin kan nun thiam a herh zia kha ka zawn ah hin a vun langhter. Mary le Martha nih hin a kan cawnpiakmi si ti khi ka ruahmi si. E taksa in a nungmi kan si bantukin kan nunnak caah zei hi dah a ṭha i te zei hi dah ka tuah lai i ka taksa caah zei hi dah ka thlarau caah ka tuah lai timi thleidan thiamnak ti khi a rak biapi tuk hringhran. Khi khi kanmah minung fimnak in kan tuah khawhmi si lo, minung fimnak in kan theih khawhmi si lo. Amah Thiang Thlarau bawmhnak thawng lawnglawng in ti zei hi dah taksa caah ka tuah lai, zei hi dah thlarau caah ka tuah lai timi thleidan khawhnak hi Bawipa lawnglawng nih a kan pekmi si. I kan tuntuk khuasaknak caah hin phaisa tampi ngeih hi a ṭha maw ti ahcun a ṭha tuk natein khanak in a biapi deuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih ngeih a biapi deuh zia kha ka zawn ah hin a kan cawnpiak duhmi cu si. I balance kan thiam tawn lo tikah minung tampi cu zeidah si ti si ahcun hramthok i ka chim cia bantuk khan ti taksa lei nunnak kan physical ti kan survive khawhnak ding caah le kan i cawm khawhnak ding caah hin kan focus hna tikah kan thlarau lei kha kan philh tawn hna ti Jesuh ke hram ah ṭhut kha kan philh lengmang hna. Martha bantuk in rian lawng te ah khan kan ṭuan i kan thlarau caah khan zeidah ka tuah a herh, Pathian hmai ah ka kun a herh timi hmanh khi kan i thei tawn hna lo. Khatluk tiang in khin kan ruahnak le kan thinlung khi a kan hrawh khawh. Cucaah cun khi thleidan thiamnak ngeihnak ding caah cun Pathian Thiang Thlarau kha i sawm a biapimi si, i sawm a herhmi si. Cucaah cun kanmah vialte zong nih hin nifatin kan nunnak caah Bawipa zei hi dah maw ka thlarau caah ka tuah lai i zei hi dah ka taksa caah ka tuah lai, ka chungkhar caah ka tuah lai timi hi nifatin te Jesuh Khrih hi bawmh a hal lengmang dingmi kan si. Caan tampi ahcun kanmah duhning in khua kan sa. Pathian bawmhnak hel hi kan philh lengmang te ruahnak hel hi kan philh lengmang. Kanmah ruahning le kanmah duhning in hin kan kalpi tawn lengmang i hika zawn ah Mary le Martha tuanbia nih a kan chimhmi cu an pahnih tein Jesuh Khrih a daw vemi an si. Natein zei hi dah a herh deuh timi kha a thleidan zia thiam ti. Mary nih cun i amah bantuk in ti Mary le Martha bantuk in hin kan Martha bantuk in kan taksa ca zong ah ṭuan ve hna u sih. Natein Mary bantuk in khatlei kam ah cun Jesuh ke hram ah ṭhut kha zeitik hmanh ah philh ve hna hlah u sih timi te kha ka zawn ah hin a pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu si. E a pathumnak ah cun zeidah si ti si ahcun a hme 40nak ah te Martha cu a rian a tam caah a ing a puang i Bawipa ka nau nih keimah lawng rianṭuan a ka rinh hi na zei a poi lo maw? Va bawm tiah hun chim tiah a ti. I Martha nih cun an khualtlung kha a ṭha bik in zoh, zohkhenh a duh hna, VIP treatment pek a duh hna ti. Asinatein rian tam tuk a ṭuan tikah cun ingpuannak in a khat, hnahchuahnak in a khat. I Mary nih hin Martha hi a bawm lo tinak a si lo, a bawmh ko natein Jesuh Khrih a rak luh a hmuh tikah khan Mary nih a kaltakmi tu khi si. I Mary nih hin a bawmh ko i a va kaltakmi tu khi si. Zeicahtiah a herh deuhmi kha Mary nih cun a theih caah a si. I rian tampi a, kan ṭuannak nih hin ingpuannak a chuahter. Kan ba ti cun thil ṭha kan tuah ko zongah hin kan thlarau caah hin dawnkhantu an rak si kho. Mi caah ṭhatnak kan tuah ko tiah kan ruah lio zongah hin mi caah hnahchuahnak kan ngei kho ṭhiamṭhiam. Khrihfabu maw ti community maw rian kan ṭuannak tete zongah khin a um pah ṭheo tawnmi si. Caan tampi ahcun a bianabia ah te pumpak ti hnawhmi um lo. A bianabia ah vun chim ka duhmi cu Christmas rawl chuan te hna te tlangrian kan i thawh hna. I tlangrian kan i thawh hna tikah a ṭha tukmi a si. Natein a rak i thawh ve lomi minung kha ziah a rat lo timi ruahnak kan ngeihmi te hna khi a, kan ṭuanmi kan thluachuah dawntu lehlam te thlarau thlarau ṭhalo a rak lut ka ti lai cu te. I kan thluachuah a dawntu lehlam khi an si. Mi khi anih khi ya a rat ve lo, anmah khi ya an rak i thawh lo, an rian si, an tuah ding si ti bantuk mu. Khi bantuk thil ṭha kan tuah ko rua tiah kan ruah lio zongah khin khua ṭhalo ruahnak te hna ti mi hnahchuahnak mi mi cungah ingpuannak ingchiatnak te hna khi ka zawn ah hin a ra khomi si timi kha Martha a nunnak nih hin a kan cawnpiak mi si. E, Martha cu Martha a timhtuahnak nih khan Jesuh Khrih kha zei ka ti lai rawl thawthaw a va pek khawh ko lai e nate tu in khan kha a timh tuahnak nak in khan cun Jesuh Khrih ke hram tu ah khan rak ṭhu seh law a cawnpiaknak kha rak ngai seh ti kha Bawipa nih hika zawn ah hin a duhpiakmi cu si. E, kannih vialte zong hi Bawipa rian kan ṭuannak ah hin Jesuh Khrih cu Jesuh Khrih he cun kan umṭi kho ko men asinatein kan thinlung kan ruahnak ah hin Jesuh Khrih he aa hlatmi te minung tampi rak um khawh ngaingai si. Mary a inn chungah Jesuh Khrih um ko natein Mary nih a ruah Martha si Martha inn chungah Jesuh Khrih um ko natein Martha nih a ruahmi cu zanriah ei ding le cabuai khuh ṭukṭek le te a dangdang kha a ruahmi si. I kannih vialte zong hi Jesuh Khrih a rian kan ṭuan ko natein kan ruahmi hi zeidah a si? Amah a ke hram taktak i ṭhut hi maw a si maw? Asilole rian sawsawh te a lenglei rian sawsawh ah hin dah kan buai deuhmi hi si. Minung tampi cu biakinn zong kan phan hna, Pathian rian zong kan ṭuan hna, asinatein biakinn chung kan ṭhut pah cuahmah bu le Pathian rian kan ṭuan pah cuahmah bu zong in khin kan ruahnak khi Jesuh Khrih sinah chia lem loin te hmun dang ka dang ah khin a vakmi khi tampi kan um kho men. Cheukhat cu biakinn kan phak kan pum a phan na tein kan ruahnak khi khi vawlei cung khuazakip zong a tlawngmi kan um kho men te atu kan chim pah cuahmah lio zong hin a si kho men mi si. Zoom in ṭhumi zong siseh te Facebook in ngaimi zong siseh te kan si kho men mi si cu Jesuh Khrih hi kan pawng ah a um ti kan theih ko na tein te amah a kong ruat lo le amah nih nawl a kan pek ning in nun lo in kanmah duhsalam in a nungmi tampi kan um kho ko timi kha ka zun hin a vun langhter duhmi cu si. E Martha hi a ṭha lo tinak cu si lo na tein a ruahnak hmun dang i a chiahmi tu kha ka vun chim duhmi si mu. E hika zawn ah atunai ka chim cia bantuk khan te kan nih vialte zong hi hmun dang ka dang ah a ruahnak a chiami le hmun dang ka dang ah a kalmi nak in cun Jesuh Khrih ke hram tu ah hin ṭhu ko hna usih law Jesuh Khrih tu hi fuh ko hna usih timi te kha ka zawn ah hin a pathumnak ah vun chim ka duhmi cu si. A palinak ah chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun A hme 41nak te Bawipa nih cun a leh i, Martha, Martha, thil tam tuk kongah na lungre a thei i na ing a puang, a ti. Hika zawn ah hin Jesuh Khrih nih khan a min kha voihnih khel te a auh ti. Voihnih khel te a auhnak nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun zeitluk in dah Jesuh Khrih nih Martha cungah dawtnak a ngeih i siaherhnak a ngeih timi kha ka zawn ah hin a vun langhtermi si. Thinhunnak in ti a min auh in a nolhmi khi si lem lo. Minung tampi cu kan thinhunnak in ti minung min voikhat vun auh lawng khi si lo khin voi tampi nolh hmangmi zong khi kan um kho men te. Natein hika zawn i Jesuh Khrih nih Martha a min voi hnih nolhmi tu hi cu a dawt tuk ruangah te a thlarau nunnak a sungh lai a sian lo ca tu ah khan ka zawn ah hin Jesuh nih Martha Martha tiah a vun auhnak hi si. I Jesuh nih hin lenglei thil kan tuahmi nakin kan thinlung hi a biapi deuh ah a chiahnak kha hika zawn ah hin a vun langhter duhmi si fawn. E Jesuh Khrih nih Martha Martha nih hin a thinlung dihlak in ka daw ve seh ti kha ka zawn ah hin a langhter duhmi si. A tuahsernak lawng si loin ti a tuahsernak a lenglei a sining lawngin a dawmi si loin khan a thinlung dihlak tein ka daw ve seh ti kha a duh caah hika zawn ah hin Jesuh nih a vun tinak si. Jesuh Khrih nih cun a lenglei i thil a tuahmi vialte kha a hmuhpiak lo. Natein zeidah a hmuhpiak ti si ahcun a lungre a theihmi kha ka zawn ah hin Jesuh Khrih nih a hmuhpiak khawhmi si. A chunglei tu kha ti Jesuh Khrih nih a vun hmuhpiak khawh. Hi nih langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih nih hin lenglei kan i ṭamhnak le ti lenglei i kan thil hruk le kan umtu kan ziaza hi a zohmi si lem lo. Jesuh Khrih nih cun hi ti a kan zoh bak in hin kan chunglei kan thinlung kan ruahnak hi a kan purhdah dih tu si timi kha ka zawn nih hin a vun kan fiantermi cu si. I cucaah cun Pathian nih lenglei dawhnak zeitluk in dah a rak kher lo zia mu caan tampi ahcun lenglei thil hi kan buaipi tuk tawn i te biapi bik ah hin kan chiah. E Pathian nih Samuel sinah a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun David siangpahrang pa David kha siangpahrang ah thim a si lai nak kong ah te Pathian nih zeitindah a chim ti si ahcun Samuel sinah kuatkhatnak Samuel 16 7b te ah khan kan hmuh khawhmi cu mi nih cun lenglei langhning kha an zoh, sihmanhsehlaw Bawipa nih cun lungthin kha a zoh, tiah a ti. I lenglei kan zoh tuk tikah hin minung hi pakhat le pakhat te kan i hna chuah hna, kan lung kan i tlinh hna lo, ahohmanh khi kan zei ka ti lai kan i rem hna lo ka ti lai cu ti lenglei in kan i zoh tuk hna caah a si. Kan thinlung thi thiang sehlaw te kan thinlung hi Bawipa nih a ukmi hi si sehlaw ahohmanh ha i rem lonak a ngei ding hi kan si lem lo. Asinatein kan lenglei in mi he kan i compare lengmang tikah le ti mi he kan i zuam lengmang tikah cun mi cungah hnahchuahnak kan ngei. Mi me hika zawn zongah Martha nih hin Mary cungah hnahchuahnak a ngei. Zeicahtiah Pathian kha va bawm tiah va fial ka tuah ka tuahmi vialte hi na hmu lo maw ti ka nau hi va kal law va bawm tiah va fial tiah a ti cu. I Mary Martha nih khan Mary a hnahchuahnak kha ka zawn ah khan kan hmuhmi si. Lenglei sining kan i zoh tuk hna si ahcun minung hi hnahchuahnak in kan khat, zer ngeihnak in kan khat. Cucaah cun kan thinlung tu a zohtu Pathian a um ko caah hin zungzal nunnak a kan pe khotu ding hi minung an si lem lo amah Pathian ṭhiamṭhiam a si ko. Cucaah cun na lungput kha Bawipa nih theih ko, kan lungput hi Bawipa nih theih ko. Cucaah cun mi cungah zer kan ngeih sualmi um si si ahcun Pathian sinah ngaihthiamnak hal hna u sih. Kan lungput a thian lomi vialte um si si ahcun pakhat hnu pakhat in te thian khawh i zuam hna u sih law Bawipa rak hihi rak ka lak piak ko mi cungah zer ka ngeihmi siseh te mi kong ka ceihmi siseh a phunphun te sualnak lawng tein a khatmi kan si minung hi ahohmanh nih a tling dihmi kan um lo. Caan tampi ahcun thawngṭha chim thiamthiam le min thangthang zong khi an sualnak a um ko, an palhnak a um ko, tluk sualnak te hi rak um cio ko na te tu in tluk thai si lo tu in khan Bawipa sinah kir ṭhan le Bawipa sinah ngaihthiam hel ṭhan tu kha Bawipa nih a kan duhpiak deuhmi si. Cucaah cun na lenglei sining in minung nih zeitin an in ti zongah khan na thinlung a thian ko si si ahcun le na thinlung in Bawipa nawl na ngaih ko si si ahcun khakha a biapi deuhmi si. Minung nih minung mithmai zoh si loin ti Bawipa mithmai zoh tu in hin a nungmi si hna usih timi te kha ka zawn ah hin vun chim ka duhmi si. Mi he mi kan zoh i mi he kan i compare lengmang si si ahcun Pathian nih a kan sermi kanmah lila zong hi kan lung kan i tlinh lo caan hi a phan te lai. Minung tampi hi zei ruangah dah depression te hna kan ngah ti si ahcun mi chungkhar le kan chungkhar khi kan zohchunh. Mi an nunning le kan nunning hi kan zohchunh. Khi mi fale kan fale khi kan zohchunh hna ti. Khi tikah khin kan nih hi a tling lo tuk in kan i hmu tawn. Kan nih hi santlai lo tuk in hin kan i hmu tawn. Cucaah cun mi he zeitik hmanh ah i tahchunh hna hlah usih. Bawipa nih men ngei bik tein sermi kan simi hi i uanpi ko hna u sih. Kan thinlung a hmu dihtu hi Bawipa si. Kan thinlung tein Bawipa sinah a kan pekmi paoh ah lawmhnak bia kan chim le kan thinlung tein amah kan thangṭhat peng ko sisi ahhin cun Bawipa nih ni khat khat ahcun te damlonak zong kha damnak ah a thlen khawh. Kan chiatnak zong kha ṭhatnak ah hin Bawipa nih a kan thlenpiak khawh ko. Cucaah cun kan thinlung a hmu dihtu Bawipa tu hi ṭih ko hna u sih. Minung ṭih hna hlah u sih. Minung he hin i compare lengmang ti hna hlah u sih timi te kha vun chim ka duhmi si. Cun a donghnak ah cun zeidah chim ka duh ti sisi ahcun kan nunnak caah hin thil a herhmi hi tampi um ko lai natein kan duhmi ma kan a tam deuh ti kan herhmi ti khin i hel hna hmanh usih law te tu ah hin kan duhmi kan duhmi khi tam deuh kan herh taktakmi hi cu Bawipa nih hin a kan pek dih ko hna. Cucaah cun kan taksa caah hin cun hika zawn ram ah kan um le bang ahcun te zeihmanh hi herhmi hi kan ngei lem ti lo. Nate tu in zeidah kan herh ti si ahcun zungzal kan nunnak ding caah a herhmi thil pakhat Jesuh, Jesuh Khrih ke hram i ṭhut hi kan dihlak in kan herh ciomi si. Minung tampi cu ram ṭhaṭha kan phan i ti Jesuh Khrih ke hram ah ṭhut kan philh. Ram hnihnak kan um lio te hna ahcun thla thlacam hna kan ṭhawng ngai kho men ti Pathian sinah bawmh kan hal ngai kho men natein hmun ṭha lo ṭha ti eiding ṭha ṭha kan eidin tikah hin Jesuh ka hram ah ṭhut kan philh tawn. I hika zawn ah Mary le Martha nunnak nih a kan cawnpiakmi cu zeidah a si ti si ahcun vawlei cung thil ṭha hna cu caan khat ahcun a di kho asinatein Mary nih aa thimmi cu zungzal nunnak rawl a si. Martha nih a timhtuahmi rawl cu chikkhat te ei in a dih khomi si. Asinatein Mary nih a rak eimi ti le rawl cu zungzal nunnak caah a si i ahohmanh nih an chut khawh ti, an chuh khawh ti lomi si. I kannih vialte zong hi kan nunnak ah hin Mary le Martha kan si hna a hau. I kan nunnak ding caah hin zei hi dah a biapi deuh? I zei hi dah biapi bik ah kan chiah ah a ṭha timi hi kan hngalh ah hin a ṭha. Caan tampi ahcun kan hngal tawn lo i kan nunnak ah a biapi lomi thil hi kan tuah tawn hna ti kan focus tawn hna cucaah cun kan nunnak ah a biapi bikmi thil tu hi focus ko hna u si. Mah kha kha kawltung lei panh in khan kal ko hna u si timi te kha vun chim ka duhmi si. I kan i ralrin lo a si ahcun hi tluk a buaimi vawlei ti hi tluk a buaimi nunnak chungah hin kan tlu sual kho ko ti kan chungkhar kong zong in a si kho biakinn rian khua rian ti a dangdang zong hin kan nunnak ah hin hmunhma tampi a la kho distraction tampi a kan pek khawh cucaah cun Mary bantuk tu in Jesuh ke hram ah a kunmi tu hi si ko hna u si timi te kha vun chim ka duhmi si i Phundang in kan chim a si si ahcun kan ṭuan tuknak ah hin te kan ṭuan tuknak ah hin Jesuh Khrih a ke hram ah aa ṭhut kan philh sual hna maw? Kan rian kan ti tuknak ah hin te biakinn rian zong a si kho, inn rian zong a si kho ti, community rian zong a si kho, a phunphun a va si kho ko. I kha pawl na ṭuan tuknak ah khin nangmah le nangmah Bawipa sinah caan pek na philh sual maw ti, Bible rel na philh sual maw, thlacam na philh sual maw? A lenglei rian na ṭuan a biapit bantuk te kin khan nangmah na nunnak, zungzal nunnak na thlarau caah ti le rawl naa pek zong kha a biapi ve. Kan nunnak, kanmah le kanmah rawl ṭha kan ei a rak biapi ve timi ti kha vun chim ka duh. Cun a dammi thlarau nunnak nih cun a pahnih in a herh. I ṭuan tuk ṭung i Jesuh ke hram ah ṭhut lo ahcun ai puannak a si. Cun mi hna chuahnak a si. Cu ve bantukin Jesuh ke hram lawngah ṭhut ṭung i ti ṭuan lo zong kha a ṭha ve ṭhiamṭhiam lo. Jesuh Khrih ke hram lawngah ṭhut thla lawngte cam ṭung ti tuahsernak i tel ve lo ah khan cun Pathian nih thlaw a chuah lem lai lo. Cucaah cun kan tuahsernak zong a herh i Jesuh Khrih ke hram zongah kan ṭhut a herhnak zawn te kha ka zawn ah khan vun chim ka duhmi si. I hi, hi, hi kong ah hin te a caan tampi ahcun Pathian nih a ka tuahpiak ko lai, Bawipa nih a ka bawmh ko lai ti khin thla lawngte cam ṭung i ti rian ṭuan lo ahcun a bil khi mah tein aa pe lem lai lo. Cute phaisa khi rak lut lem lai lo. Cucaah cun na ṭuan ve zong a herh, Martha bantukin te kan ṭuan ve zong a herh i Mary bantukin khan Jesuh Khrih ke hram zongah kan ṭhut ve i a bia kan ngaih kha a herh ve. Cun kan ṭhut zong kan ṭuan zongah te a ṭhumi kan si zongah a Jesuh Khrih kehram a ṭhumi kan si zongah le a ṭuanmi kan si zongah khan Bawipa a lawmhtermi kan si hna kha a herhmi si. Thinlung dihlak tein Bawipa caah a ṭuanmi si le thinlung dihlak tein Jesuh Khrih kehram ah a ṭhumi si ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ve ṭhiamṭhiam. Kan tuah ṭung i mi caah neknak le a tuah kho ve ṭung lomi caah zawmhtaihnak te hna mu ziaza ṭhalo hna kha a rat sual si si ahcun khakha Bawipa nih a kan duhpiakmi si lem lo. Bawipa nih cun kan a thinlung dihlak ruahnak dihlak tein ti amah dawt le amah kehram ah ṭhut kha a kan duhpiakmi si. I Martha bantukin kan tuahsernak hi midang cuaithlainak caah hmang, hmang hna hlah u sih. Midang cuaithlainak caah hman lo tu in Bawipa nih kan cung cio i a tuahmi ti an chungkhar cio i a tuahmi le na chungkhar cio i a tuahmi tu ah khan Bawipa sinah aa lawmmi si ko hna u sih. Kanmah kan tuahsernak in mi cuai a thlaimi si hna hlah u sih. Kanmah kan tuahsernak in mi thinlung a zawrtermi si hna hlah u sih timi te kha ka zawn ah khan vun chim ka duhmi si. I Mary le Martha an nunnak nih hin kan tuah kan ṭuannak ah Bawipa ke hram ah kan ṭhut zongah hin amah Pathian kha a biapi bik ah chiah a herh zia te kha ka zawn nih hin a kan cawnpiak duhmi si. Cucaah cun nihin ni aa pum khomi vialte hna, thawngṭha a ngaimi vialte hna ti Jesuh Khrih kehram ah a ṭhumi lawng si loin a ṭuanmi zong si chih hna u sih. Mary le Martha an nunnak nih ṭha tein te a kan piah a kan cawnpiakmi hi ka zawn ah hin kan hmuh khawhmi si. Tuah ṭuan a biapit ve bantukin Jesuh Khrih kehram ah ṭhut i thlacam zong hi a biapi tuk ve timi te kha tuzan lei ah hin kan i hrawm khawhmi siseh law kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Na aw chuak lo na aw unmute. Siathla na aw kan thei lo. Na aw kha van remh ta law senior. Na aw chuak lo. Host na khan on khawh ko na ti. Mi lo amah hrimhrim kha audio ṭha lo si. Ta cam cang. Amen. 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 Kan i lawm, kan i lawm. Mute i kan Na thei kho. microphone kha a ṭha rua lo. Senior, na aw a chuak kho lo. Mute ca mute lo nain na mic ṭhat lo bia si men la. Kan i lawm tuk e. Caan a kan hman piaktu vialte, online kan zohtu vialte, Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen. I kha chun ṭha kun hau kha. Si. Hmaizerh tu an tong ṭhan te hna lai. Bawipa nih thluachuah pe dih ko hna seh law. Lak chun ṭha u. Bawipa nih kan umpi cio ko seh. Amen. Direct an chuak rih hlam he caan hmang vialte kha hman kan thla ta lai. Ah, live ka van thah cang lai. Live ka thah la.